Ah we. Nouvel fek tonbe. Fek tonbe la, tanto la, right? E la direksion de Top FM, Top TV, Top FM, anfin, nou tou konn li Top FM, sa zafer la, right? E finn tir enn kominike ki, letan nou lir li bien, right, inn blansi totalman l'ASP Jagai, right, lor ki tou dimoun pe tonbe depi kelke zane deza, e pir ankor, depi sa zafer pendrive finn sorti la. Alor, zis pou rezim lasitiasion, Top FM ti fer enn emision, e kot ti invit ASP Jagai lor la, mo ti fer enn video, right, e sete il y a 2 zour, e mo ti apel sa Jagai tourn Vanessa, bou Vanessa, au grand dam des oreilles bénies et sensibles, ki finn pran sa kouma enn espes zoure, sipa ki zoure, alor ki se enn sante ki, mo krwar, Master Toffer 230, ki mo salie o pasaz, inn permet mwa gagn enn tit pou mo video, e ki finn konpoz sa, mo pa konn nanye, mo zis servi le mo parski se telman apropriye. Nou pa pou fer enn long zistwar sa. E kan mo fer sa video la, aler ki mo pe koz ar zot, ena plis ki 60 000 dimoun inn get video la, e kot ena apepre enn 25, 50 dimoun ki pe tir lor mwa, mo ti a twa, mo pe dir de kouyonad, mo pa finn get dernie an dat la, depi yer, sa video kamera ki finn anrezistre zafer la dan Top FM laba. Donk, aster mo pe dekouyone, mo pe... Dan video yer avantier la, mo'nn dir zot, kan zot get kiksoz, hein, get bien. Hein? Napa pran tou lezo ki avoye, ou nek ronze koumsa, ou koumadir medo, ou anmerde, ou nek vir premie dimoun ki pas par deryer, donk dan le ka, se sa, sete mwa, hein, ou rod morde. Aprann gete e konpran. Hein? Dan sa video la, nou ti dir Jagai finn sot ladan, finn tourn enn sitiasion, donk, Vanessa, hein? Li finn zafer tou dimoun, savedir li finn anvlop tou dimoun, li finn desann tou dimoun, e li sorti la ladan. Alor ki emision la ti'nn prepare pou zafer li. E mo espere zafer li la osi pa deranz bann zorey prid, hein, et cetera. Alor, donk, mo ti dir sa. Hein? E mo ti ena rezon. Enn pake, enn pake, enn 25, 50 dimoun, lor 60 000, finn trouve ki mo enn ti a twa, mo dir sa parski mo pro Jagai, mo pa pran par bann dimoun ki gagn beze, inn al kondane inzisteman. Pena tousala. Sete enn emision, emision la finn fer, nou finn donn nou lopinion lor emision la. Pa seki misie Jagai fer, pa fer, sa pa ti regard nou, lor emision la. E lor sa remark ki nou ti fer la, malerezman, misie Bitton, ki ete lanimater prinsipal, e inn fer lefre. Hein? A enn sertin moman, letan mo get video ki bann la inn anrezistre dan Top FM la, mo ti koumans gagn remor, mo santi mwa koupab, hein? Parski mo dir pa bon, nou tom lor piti la pou nanye, et cetera. Parski ti ena enn zafer ki ti pase par deryer, e ki o moman ki mo ti fer mo intervansion apre lemision 9h30 aswar, hein, e nou pa ti ena sa kamera la, nou pa ti kone sa bann done la, Mervyn Bitton pa ti dir nanye, Top FM pa ti dir nanye. Zordi dimans, dimans le 16 la, right? Savedir kelke zour, 3 zour apre sa lepizod Jagai la, la direksion Top FM inn tir enn kominike, la, right, Soso sot dan karay tonbe, hein, e pou vinn explik ki ena ki pena. Hein? La ki nou al konpran ki ena deryer tousala. E ki tou Morisien, zot pa asize, zot pa reflesi, zot, dan tou e pou tou, zot koumsa mem, bon parti Morisien antouka. Hein? Nek sote. Hein? Tou seki bann ki sote la pou dekouyone. Anfet, le direkter de Top FM finn fer enn kominike kot li, anou swazir mo la, bon, li pou kapav kontroverse, mo pa trouv lot mo, hein, linn blansi Jagai. Pa dan so bann operasion. Pa si ena maldonn, si ena lakour finn zet li anba, si seki li finn bat dimoun, pa dan tousala. Hein? Inn blansi Jagai lor sa emision la. Lor seki finn pase. Lor sa video kamera ki inn anrezistre laba la, hein, ki pe difize partou la. Hein? Dapre le kominike de Top FM, hein, Jagai s'est comporté honorablement. Li finn asiz dan biro kouma enn bon zanfan. Li finn diskite kouma enn bon piti. Hein? E finalman, les relations étaient parfaites avec Mervyn Bitton. Zot finn diskit ansam pandan de long minit ansam, san okenn problem, kouma zot fer kan tou bann invite vinn dan studio. Pi Jagai, li mank enn oreol la. Misie Konay. Hein? Be, Jagai bizin remersie Misie Konay. Hein? Pa mwa, pa Ed Leberg, mo pena nanye ladan mwa. Mo pa kont Jagai la mwa. Hein? Me se Top FM. Misie Konay, direkter Top FM, ki finn fer sa kominike la. Mo kone ki li, mo panse li kone ki li pe dir. Dayer, li inn explik an plis an enn swasantenn de pwin, hein, tou sa bann, sa levennman la, depi so kreasion sa emision la, ziska kouma li fini an not boudin e avantier. Donk, sa zafer la, emision la, ti inn prepare depi 6 mwa an avans, depi zanvie. Hein? Ena bann revirman de sitiasion ki finn fer, pa'nn kapav fer, ti pou fer, pa finn fer, hein? Alor, finalman, li finn kapav fer li. Letan nou lir bann kondision ki ti ena ladan, an franse, nou dir nou res pantwa, labous be. Donk, sete de avoka ki ti pe menn lebal dan sa zafer la. Bann avoka pou ena pa mal argiman pou vini, pou vinn refit tou ek so kontrer, hein? Nou nek ena pou lir kominike de Misie Konay pou konpran ki le problem ki finn poze lor sa emision la, hein? E ki tou finn fini par tom lor Bitton, le pov, right? Me malerezman, se li lanimater. Hein? Ou pa kapav animater enn program, epi, be, kan zafer la pa marse, ou expek ki dimoun pou tom lor Ed Leberg. Hein? Be, obligatwarman, li bizin port le sapo de lesek de loperasion. Alor ki nou aprann dan sa soz de Misie Konay, direkter Top FM la, ke tousala, sete enn operasion, alon dir, komersial, ki finn antrenn lager ant de group de pres, de media, de radio. Hein? E ki ladan, nou ti tann dir bann radio konkirant, e ti pe lager pou sa emision la, pe napa lie. Hein? Abe, dan tousala, ki le dindon de la farce? Lapopilasion. Donk, se seki nou le. Donk, ti ena enn pake traktasion par deryer, e kot bann la finn anbark komiser polis ladan, e ki sa bann avoka la, finalman, on se demande si le kazern santral pena enn press officer, enn communication officer, ou enn portparol, kan ena enn zafer pou diskite ek komiser, komiser nom sa dimoun la, enn ofisie de polis, ki pou reprezant li dan bann negosiasion pou bann emision ou whatever it is. Donk, nou konpran ki se sa de avoka la ki, o non di komiser, hein, finn fer sa, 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 selon Misie Konay. Donk, se le de avoka, hein, ki son, ann met li ant gime, les auteurs du crime. Lemision pa ti pou ena lie. Hein? Misie Konay ti pran ladezizion pou anil lemision la. E mo profit lokazion pou dir, mo ti dir dan mo video, hein, ladernie fwa, emision la ti bizin finn ekourte a enn moman kot zafer la inn koumans baskile. Non, zot fer li dir 3 zer tan. A zot desarz. Ti ena rezon. E Misie Konay vinn donn mwa rezon parski sa emision la ti bizin anile. Alor, pou le bezwin, probableman komersial, ou petet parski zot finn anflam lapopilasion avek sa teaser Jagai la, e ki pa'nn kapav rekile. E kan ou pa kapav rekile, be, kan ou gagn kout mitrayet divan, fode pa ou kriye. Sirtou dan de kondision koumsa. E me, mo kapav dir li azordi, Misie Konay a eu tor d'envoyer au casse-pipe, à l'abattoir, ce jeune journaliste. Dan enn lager koumsa, zame pa ti pou kapav avoy enn zenn om de la tranp de Mervyn Bitten. Kouma li kapav vinn pran sa desizion? Petet ki pena lot animater, me ou pa kapav fer sa. Il était clair dans les conditions ki sa live la ti pou fer, ti'nn prepare pou fer, les conditions n'étaient pas réunies. Hein? Misie Konay ti pran la bonn desizion pou anil sa lavey, hein? E li vinn revinn lor so desizion, hein? Dapre li, hein? Alors que c'était la décision la plus sensée. Avec une bonne explication, on aurait évité tout ça. Maintenant, nou pa kone quelle est la motivation de cette mise au point de Misie Konay. Allons, franchement, eski li akseptab ki nou anvoy o kas-pip enn zenn animater de radio, hein, ki la kapav anim bann soz, bann zafer inpe banal, banal, e ki pa kontroverse? Alor, nou aprann ki le biro du Top FM, le studio, ti finn anvayi par enn dizenn dimoun. Hein? Enn parti SST, enn lot parti bann gro bra, traper, sipa ki nou konpran. Amne par le de zavoka. Selon Misie Konay, la let ki la inprime, anvoye. Donk, tou sa gamat la finn pase dan studio. La question qui se pose, eski studio Top FM, se enn laport bazar? Me laport bazar, laport bazar Santral, laport bazar Curepipe, Rose-Hill, ou fer seki ou le, laport bazar, ena enn laport, li ferme. Kan bann la bizin fer netwayaz, kan bizin fer sesi, fer sela, li ferme. Kouma Top FM, hein, e 15 dimoun finn rant dan sa zistwar la, pran lasanser, ariv ziska kot zot, hein, san okenn problem. Ou pran enn high profile police officer, kontroverse, ki pe deal avek bann trafikan ladrog, sipozeman, mo pa kone, mo pa kapav konfirm sa, se dapre le dir piblik, hein, ou invit enn high profile police officer, kontroverse, dont la vie est exposée, limem, zot mem dir avek lamafia, hein, e enn sou prekosion pa'nn pran. Misie Jagai inn vini avek kelke personn de son ekip e ti pe atann anba. Hein? Abe, li ena rezon. Li enn boug ki a risk. Li inn amenn enn ti lekip o ka ou. Hein? Li pa'nn amenn zot lor plato, li inn amenn zot la. Hein? O ka ou. Nou kone ke le pli gran kriminel dan sa pei la, e kan al lakour, ou gagn SSU, ou gagn GIPM, ou gagn tou, bann la protez li. Hein? Abe, enn o grade de lapolis, enn ASP, ki pe vinn dan enn emision a risk, e parski kifer bann dimoun ti kapav blok li. Efektivman, on aprann dan lalet ki ti pou ena enn parti politik extra-parlimanter e avek kelke nervi e ti deor, ou ti menas pou vinn manifeste divan Top FM. Tousala nou aprann la. Hein? E si Misie Jagai finn pran dispozision avek so SST, inn amenn la pou protez li o ka ou, mo donn li antierman rezon. Yo pena nanye pou fer ek SST la, me li normal ki li koumsa. Eski li vinn amenn SST pou intimid Bitten, hein, ou pou sabot emision la? Dapre Misie Konay, non. Alor ki tou dimoun pe plengne, pe kriye, pe dir koumsa, non, inn amene pou intimide, pe menase, pe sipa ki zafer. Ti ena enn diskision dapre sa video la, hein? Nou tou kone kan dimoun koze, get lamem la, mo pe explike, get mo lame. Hein? Mo pe explike, mo pe explike, sirtou dan bann diskision tre anime e enerve, kan bann dir, "Ta ferm to lagel de ta, mwa mo dir ta koumsa, koumsa." Li koumsa, dan tou kwin sime, li koumsa. Se vre, nou pa ti dan kwin sime laba, bann la ti bizin enn reteni, me diskision la finn arive. E kan nou konn le dosie de de zavoka an kestion, ek zot bann dimoun ki swiv zot, right? Abe, nou kapav konpran ki sa diskision la finn ariv enn kran, nou trouv zot ale an live pandan ladiskision. Right? Nou ekout zot souvan lor bann radio. E nou trouv zot. E se sont pas des enfants de chœur. Right? Alor, mo pa dir zot bann vwayou, mo pa dir zot bann, sipa ki zot ete, me sinpleman ke se sont pas des enfants de chœur. Right? Zot pena zot parol dan zot labous, setadir zot bann avoka dan zot pos, e zot konn fer tapaz kan zot konn fer tapaz. Right? Nou trouv enn ladan ki ti pe gagn crossing avek, kouma apele, sa boug dan Linion Pep Morisien, Kodabak, sipa kouma apele la, ti pe enn zour enn gran diskision enn zour, enn swar, right, et cetera. Alor, les tousala. At the end of the day, ki'nn arive? Right? Enn emision ki ti bizin siprime, finn permet ladifizion, right? E inn anzandre a linteryer di batiman de Top FM enn semi-regleman de kont ant bann protagonis ki pena nanye a fer avek sa. E tou dimoun inn ariv a lakonklizion ki se le SST. Mo pa la pou defann SST, mwa, striking team la. Me seki nou finn trouve. Hein? E selon Misie Konay, le sef de la SST ki ete la, li kler, li korek. Pli bon dimoun ki sa, pena. Hein? Kouma, mintnan, twa ki pou fer tapaz? Twa ki pou dir ti a tor? Twa ki pou dir koumsa ki SST ti fer sa? E non, seki nou pa kone, ki a menase ki, ki fer? Si bann SST finn menas sa bann dimoun ki le de avoka finn amenn laba la, e ki zot finn reponn, e ki zafer la dan maryaz lisien, tou abwaye, tou morde, personn pa kone. Nou ti dan enn maryaz. E twa, to pran pozision. To pa kone, to pa konpran nanye, to pa pou lir kominike Misie Konay. To pou pran pozision. Hein? Alor, tousala, se enn zafer, pratikman enn script de enn vilger fim, hein? A la sours, se enn lager ant de radio, right? De media, right? De konpagni media, right? Ki sakenn ti pe lager pou pase. Kouma nou konpran sa? Se ki emision la ti pou pase, sipa 19 er, sipa 18 er, e lor Defi Media, right? Ba, Top FM inn anons pou li 18 er. Pou li fer li, parski li si ti ena pendrive la, li pou anonse 18 er avan Defi Media. Defi Media trouv Ronaldo pe ale ek boul la pou al bez dan poto, bann-la nek tourn Vanessa, nek fer so emision vinn 6 er. Abe, seki Defi Media ti dir kan so emision vinn 6 er. Li pa ti rakont tousala, li. Mo krwar misie Noubaks ti vinn explike ki, pou de rezon de sekirite, ti pe trouv loto lapolis pe sirkile divan studio, alor li prefer devans sa. Me selon misie Konay, se pa sa larezon. E kan Radio Plus finn anons emision la a 6 er, Top FM inn avans li a 17 er 15. Donk, se enn lager ant de group de media, hein, ki twa ladan, twa to krwar, sipa Ed Leberg ki pe, sipa ki moloyo, hein? To pa pe konpran ki ena deryer, hein? Abe, la, se nou tou pou dekouyone, hein? Le dindon de la farce, se nou. Hein? La ki pou arive. Le nombre de fans de Défi Média, hein, pou krwaz lefer avek le nombre fans du Top FM, hein, e sakenn pou rod tir so kamarad, e mwa omilie ladan, hein, mo pou gagn beze kout bal. Enn zafer normal. Me pena personn de zot pou vinn donn nou enn explikasion. Mo fer mwa enn devwar kouma ladernie fwa pou vinn etablir sa zafer la. Hein? Etablir le, met les choses dans la juste perspective. Hein? Alor, seki leson ki nou bizin tire ladan, Napa sote pou nanye. La, mo espere ki misie Nawaz Moorbucks ek so Defi Media pou vinn reponn a misie Konay. Wi? Mo espere ki pou ena enn emision avek misie Mervyn Bitten dan Top FM ou lor Defi Media pou fer enn espes de konfrontasion, pou desarz le piblik dan lafer, le dindon de la farce. Ki ete, ki a fer kwa? La ki nou pou asiste sa semenn la. Ankor enn tam-tam, enn lot seri, set fwa la, ce n'est plus pendrive Vimen Sabapati Jagai, ce sera deux radios, deux nouveaux protagonistes, kot zafer la pou tourn enn lot, letan pou zir affidavit, ou pou trouve konbien non ki pou sorti ladan. Mintnan, si pou ena affidavit la, parski sa osi nou kone kouma zafer la pou al, pou ena negosiasion, et cetera, tou zafer, parey kouma negosiasion ki inn amenn sa de avoka la dan Top FM, avek sa bann lezot dimoun la, hein, abe nou pou trouve la. La nou pou trouve. Hein? Be, mintnan, lot kestion a misie Konay. Eski sa batiman kot Top FM ete la, mo konn li batiman la. Hein? Eski pena kamera deor? Eski nou pa kone ki sa bann dimoun ki vinn rant dan studio la? Eski personn pa konn zot idantite? Mervyn Bitten finn vinn dir koumsa, li pa konn lidantite, li pa kone si pa striking team ki'nn rantre, li pa kapav fer ladiferans ant sa ek sa. Me pa ti ena kamera kan bann la rantre? Kan bann la pa rant dan lasanser, rant dan batiman la, diferan batiman la, pena kamera ditou. Ou le fer mwa krwar ou ena enn stasion radio, ou ena, sipa wit letaz dan enn batiman, enn pake lantrepriz ladan. Sel plas kot pena kamera, kouma dir kot Kisnen. Misie Konay, tout n'a pas été dit. Misie Bitten, mo ti'nn pare pou dedwann, pou vinn pratikman prezant mo eskiz. Parski kifer, kan mo ti dir tourn Vanessa, bour Vanessa, e efektivman, ou ti ankor zenn, mo ti'nn dir selman. Hein? Mo ti pou vinn dir ou, hein, que vous étiez trop jeune pour cette émission-là. E lavenir finn donn mwa rezon. E lot semenn pou vinn donn mwa ankor plis rezon. Hein? Alor, mo demann zot, fer de komanter, de comment desan, hein? Tou sa bann grosierte ki zot mete la, zot pe perdi zot letan, bann fake profile. La, seki pe arive la. Tou bann seki siport le de avoka pou vinn monte, pou vinn zoure, kouma zot trouv sa, zot fini kone ki sa bann la sa. Hein? Mintnan, ki ena deryer sa de avoka la, telegide par ki, sa li enn lot zafer, enn lot konba. Nou res konsantre lor let misie Konay. Pran konesans let misie Konay la, hein, li lor sit Top FM, hein, e ou asize, konpran. Ou pa fer remark, ou pa sote, parski ou pa konpran fer fout. Konpran avan. Lerla, si ou sifizaman arme pou konpran, ou kapav partisip dan enn diskision, right? Me si ou pa konpran nanye, pa sousi, me ou ale. Right? Partaz lavideo pou le pli gran nonb. Bonne fin de soirée à tout le monde.